i uh. Buenos días, buenas tardes o buenas noches, dependiendo del lugar o momento en el cual me estén escuchando. En el trigésimo aniversario de la independencia ucraniana, quisiera saludar, en nombre de toda la ciudad de Stry, a cada ucraniano y ucraniana, donde quiera que se halle en este fascinante mundo nuestro. Y en especial... A la diáspora ucraniana hispano parlante. No es casual que los salude desde la ciudad de Stry. Más allá de que es la ciudad que orgullosamente puedo decir que es mi ciudad natal, es la ciudad que vio nacer a los fusileros de Sich, es decir, a los sichovi Stryltsi. Es la ciudad que escuchó por primera vez la versión definitiva de Oyuluzi Chervona. Kalina, una canción que tiene un lugar especial en el corazón de todo ucraniano. Es la ciudad de Stepan Bandera de sus años de formación y educación. Es la ciudad de Sviatoslav Shevchuk, la actual cabeza de la Iglesia Greco-Católica Ucraniana. Pero sobre todo es la ciudad que un 14 de marzo de 1990 hizo por primera vez en la por entonces Unión Soviética la bandera nacional ucraniana y lo hizo mucho antes que Kiev, que Lviv o cualquier otra de las grandes ciudades ucranianas. Es algo que sucedió en estos mismos techos del ayuntamiento o municipalidad de Strey, de Surratusha. Así podemos decir simbólicamente, por supuesto, que la independencia del yugo soviético, que el derrumbe mismo de la URSS, cual efecto dominó, comenzó aquí, en estos techos de la pequeña gran ciudad de Estrey, a las orillas del río del mismo nombre. No se me ocurre un lugar más especial desde el cual poder desearles mis mejores deseos en el trigésimo aniversario de nuestra independencia. Yacuyo Zaubahu. ¡Slava Ucrania!